Hello bayapsong, haino hai lamsogo ani o vlog o. Tini ni vlog hwnkhe shooting vlog. So naidi ani o vlog no je paiyasak rok nai tongdi. Hi guys, mo cameraman no beton ma riya ang daily. Salo 500 khe. Yang ki am opo sob sa ki bore, bore assistant. Bo khe omo khe omo se. Live ni assistant. Ri sunai. Ri sunai. Khe chwng tabuk khe chwng narikra twlaina bagwi thanglainai. Thangwi ko. Ang waisa bo sogwi hor bai sogwi kha belai ko. Ha? Gari? De. Ih, wa. Kwrwi mana, mana sao. So, sabo khak wnglai baidi ko. Ma, ma. Hamya, hamya. Ani sing. O ma! चुप हो जाओ। O ma, kiri suka, kiri suka. Tabukno bini sago nang komo. Aswk nangani khe uansuk tongmani nang de, hai phano Bhogoban naisik phano. Tei bo naisik tongo swngma hai rwba na. Ee, Mister Toklu. Ma. Suru he. Lekha. Abo yang gundi, bari gundi khangnai. Luman je khajak thas kai. Mangal ode, ode. Ma, wa do, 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 do. Am bokhong tong, aro. Tongo. Tongo. Tongo da. Nwng le narikra nang phaikhe pai. Kok tola nini. Mo khe Mamita Music, bo le khakno mano khakma saimanya bo. Hapno brand tongo bini bo khakmani asa khaio ang. Ani bo bahai khagwi tongo bo khakmanai bo khakmanai. Tabuk khe shooting chenglaikha. Tamo hwnkhe aswk narikra mamang khagwi tongo hwnkhe wngkha time nosto wngo hinwi tabuk khe shooting chenglaikha. Narikra kisa laikha hwnkhe bo break time o tabuk khe kisa shooting khainai chenglaikha. So nai tongdi ani vlog no je paisa vlog camera man. Light ni light thonai thon tongo hinwi kono hwnwi. O ani nokni kitha problem omo. Omo khainai hinwi. Norokno kitha koyo ta ano kitha nini kisa phaidi hinwi. Ako phaidi mano dayo. Ai, o di podo rogo phang phaita. Ang nogo naising tongo. Do, do, koda, dena, kodo. Hambai, hambai. Oh, lajur di, ke lajur di. Lajur la. Bo bahai khe thunai tongmani uansukha, acting rwngmani, acting rwngmani. Ang thangna chum khe phunukna di ko. Bahai khe thuna di bo. Hello. Ha? Tang tha? Mugo? Ongre ang tabuk pai tongo. Dakhe thik khaino. Ba, oro the, borok thangwi tongmani. Ang khe kebo kwrwi hinwi tongwi tongo. Oni thwi mani thik no wngkha. Tabuk le manda khna le. Tongmani tangana. Bono ang tini thik khaino. Joto naitongnai lukurokno paiphlaiya hambai, screen o photo bai kokduk number ri rwjaknai norok nugwi tongkha hwnkhe chwng bai kwrwngdi hambai. Ang khai mwnai pailai. Tini khe haino hai sok paikha media kwtal chini nogo. Phudulu khar thangma po, phudulu. Phudulu khar thangma. Tabuk dino omtwi mang choli tongo, bagwi amo hai khe sister ma khari o chwng. Kintu baksa borok obono hamya rok uansukgo, haiphano chwng aboni twino chwng o video ma khaio. Belai omo hai belai hamya, belai omo hai kaijak bwrwi rok belai kwbang belai bisi kharo, aboni bagwi chwng omo hai khe content ma swlamo. So omorokno chajakya ta wngdi. Omo naithok phano mane rwngthu hwnwi chwng situ hwnwi chwng omo hai video ma khaio. So naithok omtwi kheno. Script twijak direction man. Three, two, one, action. Bihik khama da mwnwi tong nwng oro. Phudulu ma nangano. Script nai tong media tabuk. Hai, jotono no lamsogo chini channel o haino hai. Tini haino hai chwng takhuk khoroksa nogo phai sokphaijak. Bini kwpal. Kya baat hai. Phudulu ma nang sung bo. Mare sajak bo. Election manai khe da. Ang khe phadi haino hai jotono no chini channel o lamsogo. Chwng tini phai sokphaijak chini takhuk khoroksani nogo. Boni songsarni kok eba boni kwpal birmanni kokno sai khna rwna bagwi. Ang khe phadi. Bai nai khe sama muitu man tongno. Kok sagri nung ani gana. Jati sir kok sagri singari. Oh. Khna kha. Ang khe takhuk nwng chwngno to sai khna rwkha. Ai, news bai kisa thasai sadi, belai ni wana maisi khe sadi, kok sai khe thasai sadi. Belai ni wana maisi sa, party mung wngkha, hani sadi tha, kai. Next question khainai. Next question. Hingke takhuk nini. Hingke takhuk nini. Bo sagra nai. Lukurokno sadi khe ani oji. Bumung tam khai, sanai, bini bwrwi bumung sanai. Kaijakmani 3 mas se ko, abo se ani bihik khar thangkha. Obo tei kebo ya. Ani basingni bini mwnai si, bini buphayung si, hinwi sakha hwnkhe nwng. Hwnkhe takhuk nini bwrwi je khari thangmani nokni kunu manwi rok da twlang thang, thang twrwng, thang thang twrwng kha. Hwnkhe rang kaijak phuruni rang kwrwi joto twlang bai kha. Hwnkhe Ang khe tamo sanani uansuk mwnwi tong kha. Adjust karo. Ai, direction kaham khe rwdi, tamo sani abo. Tamoni je wadi phaya nai to. One take. Jotono no haino hai lamsogo chini channel o. Chwng tini haino hai phai sokphaijak takhuk khoroksa nukhungo bini kwpalni birman eba bini swngcharni kokno sai khna rwna bagwi. Hwnkhe takhuk Chwngno to nwng sawi khna rwkha nini birmani kokrokno. Tabuk lukurokno sai khna rwdi. Puilano nini mung tamo sai khna rwdi chini lukurokno. Ani mung khe Sujit Tripura. Tamo wngkha? Hwnkhe khanai mankha na tabuk tei bukhuk song, borok kwnwi kha baksa khaiwi miliwi bondon loan nawi nok tang tonglaimani, nok se paiya kho norok nugwi tongkha nok uklogo, aboni kwnwi kwcharo no bini bihik kharwi thangkha. Hwnkhe takhuk, oboni yagulo nwng nini bihikni ayangni nok nukhungni borok bai khe kwrwng thokha? Obo ang bini to ma babu kwrwi, bini ongkho baba songwi tongo. Ongkhe khalwi namani bono ang. Omo se borokno call khai swngwi manse. Chini oro sokpaiya hinwi sahoro ang. Tei khanai mankha na, tabuk tei bukhuk song bini khuktwi no, ayang bo thangliya, bini bwrwi tabuk kwmajak. Bangkha agi rok le nogo tong phuru. Takhuk, nwng chini lukurokno tamo kok kwchana muchung? Ang lukurokno kok kwchana muchungo, kisa nukha hwnkhe call khai sahadi hinwi photo rwi do dara bini. Angkho oro photo rinai, dara photo rinai, nukha hwnkhe kisa call khai sahadi hinwi lukurokno kabugo ta. Hwnkhe naitongnai joto takhuk tei bukhuk songno hambai. Chini channel o naitongma bagwi nai. Hwnkhe screen o bini bihikni photo rwi rwjaknai, norok nugwi tongkhai chini kokdum nama bai khe. Mister Jacob, kamo kok sungdi bono. Bono se. Wngkha dara. Ei, asle. Ano sohde, ano sohde. Yang ada. Oro, oro, soro di. Aja. Wngkha. Three, two, one, action. Ang takhuk nini bihik kharwi thangma rok nwng tamo sana muchung? Sana muchungo dara, haini bagwi borokno ang call khai kabugo. Ani bihik khar thangmani omo kisa lukurokno janokna muchungmani ta. Oh, hwnkhe nwng lukurokno tabuk tamo kok kwcharna muchung, naitongnai chini takhuk tei bukhuk songno? Kok kwcharna muchungo dara songno. Tabuk. Ready, three, two, one, action. Hwnkhe joto naitongnai lukurokno ang koinai, screen o photo. Oma, sadi tabuk se shooting paisio, omo se clear kha bo. Watwi kisa misa phaio, obo sal bo hamya, aboni bagwi kisa malai rw ta aboni bagwi. Kisa take no, kisa shot no wngkha, aboni bagwi kisa lerwi thango, aboni bagwi no. So, norok omo hai kheno o video full naina hwnkhe Mamita. Tamo kumo, nini channel mung, Mamita tamo kumo? Mamita? Music live. Mamita Music Short Film. Iyo na, ji sa, sa. Mamita Music Short Film channel o joto nugwi mannai. O video o full. Video no. Ang nugwi manglak na. Phudulo, tin chimni mung, phudulo. Bai khe mung mane khar ya, kar ya, hai khe de. Cham yang ya, hai khe de. Nwng bahai khe aswk bihik kakjak kha nwng tongor ya nogo thikai ni bihik nai. O tabukni bihik rok se omtwi hinkhe. Tabukni je situation, tabuk je tongmung chamung. Jotoni bihik no omtwi. Je ni phano, je jaga phano naidi, omo haino. Bihik gwnang rok, o bihik kwrwi nukha hwnkhe jotono khar thangpai. So, ani mang ya, joto o hani borokni se jotoni bihik kharok. So, ang obono koyo, obo bini bihik kharwi thangjak, naisok rwbai lukurok. Ang number ri rio no, bini oro call khai sadi, ani bihik no nukha hwnkhe do. So, ang obono koyo, obo to chwng just chini borok siya sitwi nugwi, chini video phano nugwi swrwngtwi hwnwi se chwng omo hai video khai tong norokno tabo sibaitwi hwnwi. So, omo norok hamya ta uansukdi, chini video no nai phano interest chai phano omo hai khe tabo mane swrwngtwi hwnwi chwng omo video no chwng ma khai hai da na. Bo khan chama se do. Oh. Chama jeng talang thanai. Oh. So, nai tongmani bagwi belai hambai, tei kaisa like rwna, rwna bagwi kaisa. Ani GPay.